Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Übung op der Internetsäit exercice.lu an zwar an der Rubrik Musek, Video, Quiz. Voilà. An do si schonn eng ganz Rei esou Übungen. An déi meescht hu mer gemaach. An haut maache mer Nummer 21, Museksvideoquiz Nummer 21. Da maachen ech méi grouss. Dat ass e Vokabeltrainer, fëllt den Text wann ech gleeft aus. Der kënnt hei och dann d'Lidd lauschteren, mee dat maache mer elo hei net, well dat ass Youtube an ech wëll kee Problem mam Copyright. Voilà. Also, Fro Nummer eent, Wéi heescht d'Lidd an dësem Museksvideo? Himmelsdéierche fléi, Listen to the flower people, zu Arel op der Knippchen. Wann der dat wëllt wëssen, da braucht der just hei uewen hinner kucken ze goen. Ah, do steet et, Listen to the flower people. Ok, da klicke mer hei Listen to the flower people. Fro Nummer zwee, Vu wiem ass dëst Lidd? Dëst mat engem T, well Lidd ass sächlech, c'est neutre, donc de qui est cette chanson? D'Lidd ass vun der Grupp Angel at my table, d'Lidd ass vun der Grupp Moof oder d'Lidd ass vun der Grupp Spinal Tap. Da gi mer mol eng Kéier kucken. Ah, do steet et, Spinal Tap. Ok, da ginn ech hei op D'Lidd ass vun der Grupp Spinal Tap. Klicken. Sou. Fro Nummer 3. Wat heescht Listen to the Flower People op Lëtzebuergesch? Ech iesse gär Brout. Kaf mer keng Blumme méi. Lauschter op d'Blummeleit. Listen to, lauschter op. Jo, people, dat sinn d'Leit a flower sinn d'Blummeleit. Lauschter op d'Blummeleit oder d'Hippien. Ja, dat seet Iech vläicht éischter eppes. Listen to the flower people. Fro Nummer 4, A wat fir engem Film war dëst Lidd? Dem Misch seng Kichen, Heemwéi oder This is Spinal Tap? Bon, an d'Grupp Spinal Tap heescht, kann ech mer gutt virstellen, dass de Film dann och This is Spinal Tap heescht. Fro Nummer 5, Wéini ass de Film This is Spinal Tap erauskomm? De Film ass 1824 erauskomm. De Film ass 1984 erauskomm. De Film ass 2024 erauskomm. Ech weess net, ob et schonn 1824 faarweg Filmer gouf, dofir 1824, dat ass wuel net méiglech. Quand est-ce qu'il est sorti? Le Film an 2024, jo dat ass och net méiglech, well elo am Moment ass 2021 an voilà, dat ass jo dann net méiglech. Da bleift just nach de Film ass 1984 erauskomm. Sou. An dann hu mer nach déi lescht Fro, Wéi laang dauert de Film? La durée du film. De Film dauert 24 Stonnen, de Film dauert 8 Sekonnen oder de Film dauert 82 Minutten. 8 Sekonnen, dat ass zwar super kuerz, dat mengen ech net. 24 Stonnen, dat wier zwar mega laang, ce serait un peu long. Also de Film dauert 82 Minutten. Sou. An dat sinn meng 6 Äntwerten op déi 6 Froen. Da kucke mer, ob dat richteg ass. Hei ënne riets de bloe Knäppchen drécken. Abracadabra, simsalabim, hokuspokus, 1, 2, 3. Genial! Fantastesch! Alles richteg! An Dir hutt hei och den This is Spinal Tap Artikel am englesche Wikipedia. Am lëtzebuergesche Wikipedia hunn ech leider näischt fonnt. Ka vläicht ee sech ameséieren, dat och ze maachen. The funniest rock movie ever made, also dee witzegste Rockfilm, dee jee gemaach gouf. An do sinn dann och d'Acteuren. An hei steet dann eben, dass de Film jo den zweete Mäerz 1984 erauskoum an en dauert 82 Minutten. Ganz interessante Film, kënnt der roueg eng Kéier kucken. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.